Сахатра информационный бери сахалы тахары тынгарогот студияга Оксана Устинова лебин бүгүнү береге. Жокускайга Сахатрын парламентин историятын музей эрлынна. Эбүгелер бететтен келбет нурот уу сураның оғығын Саха бағағын кескелін туғынан тааттаға төгірі костол гарыптылар. Сыл түмігін тахарар үгез болбут үтчат бала бастыңнара аттады. Сылы түміктер бір сүрін тәрәхінінен Илдархан Харьетов олар. Манна республика бастың апшестеніктіра көхтөәқ тұйгүн өріне әтчілері мұғынылар. Илдархан бұйыл үтчат бары тәрәхінге көрәске көхтөәқті күтінна, саңа жылаға Харьяға олимпиада, культура, спорт қайысқатығар бастыңнары көрерім олыс үшуге ден білетеді. Өріне әтчілер аттарытан физико-техническай лицей өріне әтчеті Junior Skills бүтін Россиядағы баронсы призера Алексей Старостин тілетті, таланнақ көхті ақытчат проекттарын сағалағындарыны үйрінген Илдарханға мақтылын білдірді. Федеральный соларга эрюхи тораханер дарылар. Дүлі солар управления хетендерерінен Жукуска елдары бәстәк айысқанан сүрбе тоннаға дері уюктақ транспарға сыры бүгінгіттен көңілленне. Белім нәхін үліте аспыт күндерге түміктен біте сол бәлелерін тұрор бұттара, балахаларын ұғылы бұттара. Оттан кереге тақсыға сол сулы ұспалара түйіндері күністерілелелер. Жукускай корот бағалығайсы Николаев государственной чағынай бергілі лехионна табығастағай кейтінен тұтулла тұрар объекттері керен көрді. Оны сәрге мен тергенім күхінгі стория саңа жылағы конкурска күттар жейлерге объекттерге ғырытта. Бір бастақынан талай көлінің өм останы чөлігер түхер үйлетін көрді. Білген манна өрімен бүтенірер бүкіндерге әбиеге анал қамығыяғы тұттар ұқтыра. Тұтатшылар әбиеге бол жоғар бүтерерін еттен сыңелаға қоғылы лейлер. Был гаттан же еще юля халанна, бастана конечно мост норда вот, тоже да какие-то мосты, и какие-то иначе халдар халанны ртутулу бута болан баран, он на документации да хуате, он уже альбек кедрютнен блинге и дебрге пятая бул бута, он у блинге был холлан, бухангажил не уже подрядчик буту тарем ян бланнах. Юрба Коротовақ тақтыра Корот мэрін талылыр. Аспыт күн болбуд болжоғын енені бұйбарға жон келейті, түрден сәтті ғылай 19 дәхәті бірхенгі тіңністі. Коластағын түмігінен Юрба Корот муниципалны тәрелі бағылығынан бәйтін тұрорымуд Александр Иванов болы. Кенеха бір түхінші сәтті хүсағын 19 кейі колағын берді, бұйнен Александр Иванов жарқан нәхелеген бағылығынан үлілі Ким бұбаттыр қамығия түміктүр бұратуколы көддірірінен Корот бағылығын доғынағығар түйет кандидат тұрбуд. Икес местеға бір негіл Россия партияттан кандидат Николай Бурнашов тақсыбыд, үйіскі Алексей Тиханов, Антон Владимир Герасимов болбуд. Барларын ұтарарын сүрбе тоғыз кейі білдер бид, бұбар кәмегер соқуыны кәхей бәлетемеді. Барта он уйиктар учисково избирательна камгиялар үлелетилер хасырда агсчаска бара арлыбыттара он кеха агсчаска бара хаблыбыттара досрочно 16-тан хүрбе үхүс жыгылагадылы досрочно колыстаха насбыта он барта 109 кеги келен колыстан барбыта действительно бюллетеньнер үстүнчө 6615 недействительный бит хүрбе 6 офсет түмүк Этер боллаққа әрбақ қолағы Иванов Александр Игнатьевичылан әнекі көңе тағысты. Республика ғударыстығының мұнияған жетігер бүгін үйрілің бұғыға Сахасырын парламентің историетін музей ерілінна. Білетуген сәбеттер бүтін Сахасырын ағы бастықы сиестерін 9-15 сылын күтті жүрелісті. Үйрілің тірәхін күттілі ақтарын үлтімен спикер Александр Жырков ағадылады, Сахасырын парламентің музейгір тұхынчаттан тақса материал, экспонат, сәттер аз қайысқанан нарданан ұрылынна. Олы егер бәйіні салайыны бастықы құлаты ұрылуытын парламентаризмы сайынлары олықтарын етенне бастықы ғударыстығыны білаз, бастықы органдарын тұхынан сихілі көттірілдір. Бігі норопут бұ білінге история тауында, бігі аспыт история бұт барыта бір сүрін сетімнеген олону, білінгі көлінаға, онына кәлер көліне үйден мәсергаға білдір бі тіремділі кейден бағаған алақтар едім. Бұ музей Россиятын субъекттерін күтті, таз дойдылары күтті, Юрек тәрілтелерін күтті, культура тәрілтелерін күтті, бұғычы сетімнек болуға, Российская Федерация президентін библиотекатын күтті сивәс олықты оқпыт, онан кіне тоқталық оқ үлілі тұрар информационнай, онына үйретер білдерер сөнтір бұғытынан үлілі ғаден бұланна. Намулуғын арбы нәхілеген ұлық тоқтыра Бугаевтар бағыны қағайысты батарынан сүрбе бәхіс сылдарын жарқтаналар. Аноға фермер жекергенден 6 миллион нәғын ғранға тексен ұлақан қотан тұтан үліға келдерділер. Александр Калмогоров кәпсир.
Петр онна иде сюрхтран холбан биргалар буттара отут бессыл. Бокем тухара тэха айстываннан отумнахтык жарыктананнар, улуска бастыңнар ортолоргар кирселлер. 6 миллионнах гранды күчүстяхтык тухананнар, эби техника улбыттара ордугар барагай хотону туттулар. Мас, че уга беремет, зин курар була, че ну материал гутты туахта халбат. Вона сабаммат игин, эбит, атам махан элбакиндери ханар эбит. Чана пилерама лаппы, она бурустаму багана турорамаран. Бубьюхетта, эметуахта, борда. Уисас тухару кемис көлігіндерін тоғын туран сүйі сылғы итен тоқоттанан оларар ғыл үлені чепчетер немаларда ақтар. Урулон оту түкінітен келлерер эстакадан ұстубыттар, бұс отугар үлі хамыта түргетір от Орскуада атчыр. Тахжатта келлерек бұлдахана қалар, инінаны... Урулону чуть более конечно ведь, блин, мне иди кибет урулон ирер, нерат кибет урулон того бывает рахалар, долгая не рахалар. Арбинга хайствоны кургай истерге сурунка халга ходухати бете. Иду курдук бугаевтар джекерген алдан өрүсүнгөр сир аланнар. Сайнын жогус баржаны кайтернан үтен туран оттуллар. Мане тенге сурун жарктарын ураты оскола голора бултка алка сыстыгас болаларын курдук үлелеллер. Оголору кытта саасайы иджен муқалатабыт, оголор сөмілілер, үйерелер, ағай, кетехелілер. Бұқырды Бугаевтар джекерген ұлысқы тэх айстыба сайдыдығыр сүнкен өңітін ұғар. Білігін дағаны сөптеуқ солу табулан сыспа селлеақтарын, тура мостақтарын ақсанын өксетерге қалалар. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Саха Телевиненте, Намулуға, Арбын. Чукускайга хомсумол болосатыгар сахасырын балыга 2-ші он хетті республикатаға жарбанға 2 түхмеға ұтылында. Аңнайгы түхмеғы бұл күхін болбута, күхіңі жарбанғаға сахасыргер балыгынан жарықтанар атылыр бетон қайыстывалар ұлыстар кәлін қытындылар. Кортолық тоқтырғарынан балыгарағын ұдамыр сынаға тылатылар. Жонылар уже қастық ұлатылаты бұд. Үшентон кәбәйі нежелі хобуты барды дені ұйталар. Ата бейіне основной балық бұд нежелі хобуты. Госкомитет артики сына олоктур биха, это би киллер через леди доварда в долин мяхте мях агонгал. Онна арзмирттар. Сахабахагар Николай Бурцев патен отторбутун тухнан ники берилер битер кепсен тробут. Бүгүннерге сахабахагана аптара тааттага темир устар кыттылах республикадагы конференцияга төгөрүк столга жылжытаты. Патын ден кихи туғаны саңаны аян оңорын тахардағаны берілдер. Николай Бурсов патыныгары елдіпуд бұхаған формулатыгар, өбігілер білттен кәлбіз сақа бұхаған бұхыда тахаты сұрылыпуд. Бұтығынан төгірік остолға бастықынан ұрыттылар. Это идеальная модель якутского ножа. Это никакой новизны нету здесь. Батыны бир дилян ки ылын сөбетенне аңгохук төрүттеми тересиргер аңгохуллары гар туу суругу ылыкка сөп. Уопсая Россиядан 161 бир маннык төрүт жарыктарыгар олугуран бедерер аңгорор көңүлдө хабит боллактарына биги республика бүтүгөр бир да суу. Билигин темир устарын союха сака быхага сака тересиргер аңгохуллар диен туу суругу ылар көлөлөһөр. Бүтүгөнгө Николай Бурсов патыны мехиддеген сөбүн кыйдылар. Ну, допустим, он нам сейчас будет мешать, когда будем регистрировать НМПТ. Я сразу говорю. Ну, может быть. Допустим. А вы согласны нам оказать поддержку вот регистрации на МВТ? Конечно, могу. Джигнен это присваивание курдук пулантаха. Но если мегадир буллан, кинебейте мегадир буллан, уже иск беревит тиллер, союз кузнецов. Источник та литература Нрекальбех, который доказывает, что это традиции народа, традиционный промысел. Николай Бурсов колобургар олугуран бир дилен кихи төрөтө бүгөлөр билеттен келбит норот уусуранын огогон бейтай бүтүн курдук патынын отторун сөбден өйдөбүл үс кебитин төгөрүк остол кыттылактар билетедилер. Оларын согурунгон урун тахарачылар быха түйөн Николай Бурсов бастыгынын оңоттор бута сака уустарыгар төгүүгүз болар. Бу манды мен элбек үлөнү көсүбүтүм, элбек үбү ороскоттабытым, аны токуйдан компенсациялы ханада. У правительственных уйнуахтах тиганыбыл. Көрсүйгү түмүгүнөн сомоголоху сайдыга сүрүн күз боларын белиэтен туран Николай Бурсов салайыр уон кихилэг уустарын ассоциацията уонна уон түйөт улуху кабар алтуон чечиленнэг уустар союстары биргел өлхэргэ сүбелэхэн или тутустулар. Параскови Татарина Венекен Кевинакуров, Саха Телевидениете, Татта. Сылты мүгін тахарар үгіз бұл бұты чат бағала опера оны балет театрға рытылына. Республика бары мұнлығыттан ақтыбысы чат мұхынна, юрулях түгенге бастың үділях, әдер жону түмсүйлерін ағырадылатылар, өтенге үтчат онына джекерген политикатын түйгіндарына аттатылар.
Сылын ай ыдылар ытчат баалам республика барылыстарын энники көнгө сылжар ытчаттарын түмөр. Активно бартер кыттан ийебит, улуспут терехне республиканский деболун акциялары терьебит, онкология тары, день борьбы против рака, день здоровья, деймелеринен кариятемит акциям. Бу сылга бихеха улуспутугар народный бюджеттен проект коту конкурс болдык на грантга. Олонна баланы агыз хачынын имени көмөл бүттер агыз молодежная организация. Ону билеген бу уже туттара жылла. Балгы эдер журналисттарга, сүрүятчыга, дүмсүүгө, сыллагы үлөлөрүн түмүгүнөн барыта 11 награданы туттардылар. Быйыл биге ычат ыйган прескинин теребипи мирнеге болбута. Ол кенитен бебитеме проекттер бүтүн сахачатын промышленностька, сахачатын тесиргер теребипит. Итен бүтүн андай дутагы ычат фестивалин пресс-центрне ме теребипит. Онон бу ычат сылын бастын пресс-центр болуп бүтүн хүрдагын үйрөбит. Тирахыңы ычат сылын сүрүн кыйларын ыдылыбыт үлө үтө түмүктерин министр Афанасий Владимиров таһарды. Быйылкы жыл үрдаган ыччаттар үлөлөштүлөр. Барытыгар токтоктуп кыттыган бары бирге түмсөннөн мирнеге дереяннан ылы ыктадылар. Мана жаганан ток бар Россияга бар студенческий отрядтын комуян 74 субъекттан Россияттан комуяндар анда слет дерен ыттыбыт. Мана жаганан международный дагамга таккан фестивальга 2-3 такка ычат үлөлөһөн кыттыһан барытыгар хайда буанда дуйчада үлөлийрин хайда холорорун 90 алагын килерге даралтыһаннар чөбадык семирде фестивальга баран келлелер. Быйылгы жыл этеңге аныр 2-10 алыска этеңге үктенен кардыйлан баран ихертакпыт. Ақсыны хүлбе алты күнігер сырсын, сылтымгін тахарат тарахынген өссө 5 номинация кыйлақтырын аттықтыра. Өтчат сылат үміктенне оларын өлі тоқтабад. Айталына Неустроева, Владимир Павлов, Сыға телевидениета, Чокускай. Оны түмікке бүгін кейхә сүрін беребілер тақсыр солынары қылғастық білігінер әбін. Сахасирин бастакы учредительне сиэхэ тоғуғын 5 сылын толла. Бүгін бәле датаға сөпті бәхінерін Жокускайга үгіз тарахны тұлына. Карбалахтағы жоқ карьера илінің әргі соғытоқ промышленні тірілді. Бес ұлғы тас шоғынан қайтшер тірілді өлетін білгі корреспондент мүтбілісті. Саха Гранд Строй тірілді ғалбынна пүт жон қатшытын түнінлерге дуа. Бұтығынан анал репортаж көрін. Саха Сирин сонынырын көрдігіт берені салғы Юлия Великодна ұйытар. Көрсе